Pizing ni, November ni 10. Tuni a ding Paunak a lian 31, a neu 24 pan 31. Topa a zahtak numei a phattak ahi hi. Paunak a lian 31, a neu 30. Pasian a zahtak numei. Rosa i suah ni hun bawl pen ngilh ni om lo ding hi. An lim mahmah. Tutkhop a holimna zong nuam. A tu masa pen zong hong om thei ahih manin lungdamna kibehlap hi. Ahi zongin tuate pen a tate pahtawi piakna kamte tawh tehkak hi leng cihtak lo hi. Rosie pen pasal tawh sauvei a kiten lo hangin nu khat hihna tawh tate pattah a siam mahmah hi. Amau pulak kamte in amau kisapnate ahih leh a hih theih zah a dip nadingin a hanciamnate kilangsak hi. A nu tawh kisai a tapa a neu penpa pulakna in a tate muhna ah Rosie bangci dan cih kilangsak mahmah a, ka nu pen Pasian a zahtak numei khat ci hi. Paunak a lian 31, a neu 10 pan 31 ah Pasian zahtakna tawh kipawl pilna pen innkuan sungah bangci danin om cih hong musak hi. Topa zahtakna pen kiniamkhiatna tawh Pasian kihtakna hi-in tua pen mite muantak khat hih loh hong phamawhsak a, nasep hong hanciamsakin a ciltat khat hong suaksak hi. Tua banah numei pil in innkuan lungsim puakzia nei a, ahi zongin tua pen kei innkuan bek cihna hi lo hi. A pualam mite kitangsapna huh ding vai zong kihel veve hi. Rosie dan mahin Pasian zahtak numeite nuntak zia pen phawkkhak lohin om ngei lo a, a diakin ama gei-a omte in mukha deuh hi. Amau tawh omte in amah a phat ding mah uh ahi hi. Nang e, Pasian a zahtak thu um mi khat na suak nuam hiam? Bang hang Pasian huhna ngen lo ding i hi hiam? Na haksat diak hunin na thungetnate hong kidawn ciang lamdangsak kei in. Kiniamkhiat taka Pasian kihtak theih nangin deihdan namsang a niamzaw dinmun nangawnah nuntak theih nading midangte in hong koici thapiak hiam? Topa le ama pilna bangci zahtak ding na hi hiam? Pilna tawh kidim Pasian, itna, vangsotna le zahtakna tawh Jesu khekhap ka zuihzawh nangin hong huh in. Amen.